teises mängus Aapta Mets ja Mõisaküla. Ja algas siis kohtumine. Aapta Mets. Mõisaküla. Ja esimese vea tegi Marek Ungerson. Ja kolm punkti Rasmus Ots. Ja mängu juhib Mõisaküla. 3-2. Esimene viga Meelis Rannamaale. Rünnakul siis Aapta Mets. Marek Ungersoni kaugvise ei tabanud. Lauas Reho Raid. Ja ilus sööttel korvi alla, natukene palju samme ainult. Mõisaküla Janno Remmel. Ja sööd korvi alla ja vea teeb Reho Raid. Heiki Riives. Esimene vabavise tabas. Ja teine samuti. Mängu 7-4-3 juhib Aapta Mets. Ja Janno Remmel, Mõisaküla, tabas 3 punkti viske. Toomsalu sööt korvi alla. Iva Rausile kõit. Ei saa kätte, nüüd oli kaugu ise. Läks mööda. Ja Aapta Mets ilus uus kiirrünnak. Korvi alt. Margus Ungerson ei tabanud. Võit Toomsalu. Ja
kiirelt tulevad Happemetsamad rünnakule, aga rünnak ei õnnestunud, et Tõemsalu murras sisse ja tema vastu teeb vea Janno Remmel. Vabaviski joonel. Võit Toomsalu. Ja teine ka tabas. Kiriväs kindlas lauas ja rünnakul jälle Happemets. Võit Toomsalu läbimurre. Ivar. Ous viskas mööda, nüüd uus rünnak juba. Õisaküla. Ja Mirjo Koit. Ei Kiriväes, 2 punkti. Ja Janno Remmel, tõb mõisa külale 2 punkti. Viimesele korvi alla sööt ja korv luges. Iga Rasmus Otsale. Ja vahetus Rasmus Ots läheb puhkama. Ja mängu tuli Rene Koorits, number 0. Vabaviski on siis Eiki Riives. Üks vabavise. Ja see ka tabas. Kiriväes põrgatusega üle väljaku ja peale vise. Ei taba kohe samas lauas. Ja tema vahtus tegi vea Rene Koorits. Temal oli siis see esimene viga. Eiki Riives, Vabaviski joonel. Esimene tabas. Mänguseis on 15-10. Võib Happemets. Ja teine möödas. Ivar Ausali lauas. Võit Toomsalu üritab tabas 2 punkti. Ja viies vea sai number 14, Meelis Rannama. Mõisaküla meeskonnast mängijate vahetus. Mängu tuli. Võimar Seppa. Vabaviski joonel, Võit Toomsalu. Tabas. Ja mõisa küll proovib kiirrünnakuga. Steven Tensing rittab läbi murda. Ei tabanud, aga lauas. Ja vea sai Mikko. Vabandust, Mirjo Koit. Talle tehti ka hoiatus vaidlemise eest.
Vaiski Jõunel, Kott Toomsalu. Esimene tabas. Ja teine vabavise samuti sees. Appe Mets juhib 20-10. Ja rünnak Appe Metsale. Appe Mets on sel hooajal väga edukalt mänginud Viljandi maakonna korvpalli meistrivõistlustel kaotamata ühtegi kohtumist. Punkti Marek Ungersonilt, 20-20. Ja Kooritsalt 2 punkti, pea tegi tale Heiki Riives. Ja Taima Uut. Mõisa küla meeskond võttis mõtlemise aega. Seis on 22-12, juhib Appe Mets. Ja nagu ma ütlesin, Appe Mets on sel käimas olevatel meistrivõistlustel võitnud kõik kohtumised. Ja väga hästi on esinetud ka Eesti teise liiga meistrivõistlustel, kus veerandfinaalis tuli alla vanduda spordiklubi Rimm Skanveldi meeskonnale, kes täna mängib teise liiga finaali Orissaares. Ja vabaviske joonel siis Rene Koorits. Üks vabavise. Mängu seis on siis 23-20-12. Ja kaks punkti. Ei Appe Metsale. Karlis Kampus, kes on vahepeal mängu tulnud. Ja kaks punkti Marek Ungersonilt. Jooks. Ja mängu seis siis 26-13 juhib Appe Mets. Steven Tensing proovis, aga ei tabanud, lauas Ott Toomsalu. Ja uuesti Marek Ungerson 3 punkti. Ja Mõisakülast vale sööt vahetus Mõisaküla meeskonnas. Mängust lahkus Mikko Kutsietov ja mängu tuli Ott Varik. Ja veel Mõisakülas vahetus. Reo Rait lahkus ja mängu tuli Villo Seepter, nr. 21. Kohe eksiski, Villu Seepter kaitses.
ja kuna vead on täis meeskondlikud vead, siis vabavisked. Arlis Kampus, esimene tabas. Ja teine vabavise. Läks mööda lauas Aimar Seppa. Loodame, et Ott Varik toob nüüd teravusiga siia Mõisaküla rünnakutesse. Ja kaks punkti. Janno Remmel. Viga ka veel. Üks vabavise. Ja vabavise tabas. Kõrgatusel tegi vea Janno Remmel. Temal oli see teine viga. Vabaviske joonel on. Steven Tensing. Esimene ei tabanud. Teine vabavise. Sees 31-16 juhib Appemets. Aimar Seppo ploovib läbi murda. Ei õnnestu. Nüüd Ott Varik. Mehed kukuvad. Pall kaob ära. Ja kirinnok. Ja tegi Aimar Seppa. Rahvas lõuab ebasportsiku. Oh, see oli täitsa mänguline viga. Vabaviski joonel Marek Ungerson. Esimene möödas. Ja teine vabavise tabas. Mängu seis 32-16 juhib Appemets. Mõisaküla pääs finaali oli omamoodi üllatus. Ja nüüd tegi oma isikliku vea Ott Varik. Appemetsa meeskonnas on mängijate vahetus, mängust lahkub Heiki Riives, mängu tuleb juba Raus. Ja vabaviski joonel Ott Toomsalu. Esimene sees 33-16. Ja teine vabavise samuti tabas. 34-16 juhib Appemets. Kaks punkti Janno Remmelilt. 34-18 juhib Appemets. Toomsalu tegi valesöödu. Ott Varik. Mehed maas. Ja tehnilise vead sai Ott Varik. Ikse suupruukimise eest. Ja sellele järgneb siis kaks vabaviset külle jõud. Vabaviski joonel Ott Toomsalu.
ja esimene vabavise sees. 35-18. Ja teine vabavise samuti sees. 36-18 ja esimese veerandaja lõpuni 1-0-9. Ja sai Villu Seepter. Vabaviski on Võtt Toomsalu. Esimene sees. 37-18. Esimese veerandaja lõpuni 1-0-1. Teine vabavise mööda. Ja Karlis Kampus võitles küll kõvasti lauas, aga tegi vea. Ja mal oli see juba kolmas isiklik viga. Vabaviski olel Rene Koorits. Ja teine vabavise läks mööda lauas Ivar Aus. Kiirelt pall üle. Võtt Toomsalu ei kauaks põrgatama. Ja pall läks auti. Aga ma ei saa kõla mängijate käest. Marek Ungerson ja tabas. 2 punkti. Steven Denzing sai isiklikku vea. Vabaviski joonel Janno Remmel. Teine tabas. 39-20. Ja Võtt Toomsalu viimasel sekundil. Esimene veerandaeg lõppes tulemusega 41-20. Juhib mängu Aapo Mets. Nagu ma ennem rääkisin, Aapo Mets on võitnud selle meistrivõistlustel, nendel meistrivõistlustel kõik mängud. Ja tänase võidukorral on nad Viljandi maakonna meistrid 2014. Praegu siis väike hingedom. Algab teine veerandaeg. Aapo Mets Mõisaküla. Mängu seis 41-20. Juhib Aapo Mets. Steven Denzing
Kuulis ilusasti läbi, aga mööda lauas Heiki Riives. Sööt alla Ivar Ausile, ei saa kätte. Ja pall läheb Mõisakülale. Võtvarik. Ja Riho Raid tabab. Vähe punkti viske. Sööt Ott Toomsalul korvi alla, aga sai sealt koppa. Ja palli päästma minnes Ott Toomsalu. Viga. Rasmus Ots, kolm punkti. Viljandi Haavatse väravaht. Rasmus Ots on osav kolme punkti viskaja. Aga nüüd korvi alt Heiki Riives. Ja Ott Varik. Jälle Viljandi Haatse põhimängija. On tegija ka siin korvpalliväljakul. Mille mängi siis Viljandi Haatse käsipallimeeskond Eesti meistrivõistluste veerandfinaali Aruküla meeskonnaga ja võitis, kuna kodus oli ka võidetud, siis samuti kahe võiduni kestva veerandfinaali võitis Viljandi HC ja kohtub nüüd poolfinaalis Põlva servitiga. Mäng on siis 20. aprillil siin Viljandis, aga vahepeal korv siis Heiki Riiveselt. Ja mängu seis 45-27 juhib Apemets. Vahetus siis mõlemas meeskonnas. Apemetsal tuli mängu number 8 Mikk Söödör. Riho Raid siis tabas vabavisked. Ja võitluses palli pärast sai Ivar Aus tehnil vea. Ja time out Apemetsale. Käimas siis Viljandi maakonna korvpallimeistri võistluste teine finaalmäng. Apemets Mõisaküla. Ja mängu juhib Apemets 45-29. Käimas teine veerandaeg. Ja teise veerandaja lõpuni 7-32. Ja esimese vea sai Mikk Söödör. Mõisaküla külje aut. Võtvarik vist võtab nüüd midagi ette.
Ivar Raidele tegi pea. Ivar Aus. Riho Raid siis vaba viskijoonel. Esimene möödas. Ja teine samuti möödas. Võitus pali pärast. Aga küll out. Aappe Metsal. Vähe audist vale sööt. Rünnak Mõisa külal. Ja väga lihtsalt. Ja põrgatus läks otsa joonest välja. Otsa avut siis Mõisa küla meeskonnal. Vapemetsa meeskonnas toimus mängu jätta vahetus. Mängu tuli. Arlis Kampus. Seven Dancing ja nurgast proovib Mikk Sööder, ei tabanud lavavõitlusest, tegi vea. Kas võit Toomsalu. Vead on täis, järgnevad vaba visked. Võit Toomsalu teine viga. Esimene vabavise tabas. Rasmus Ots vabaviski joonel. Väga kindla käega Viljandi Haatse väravavaht. Rasmus Ots. Mängu seis 45-32. Ja üritus pealt panna. Murja Koit ja panestus. Ja läks tagant palli hankima. Riho Raid ja temal on see teine viga. Mõisa külas toimub ka mängijate vahetus. Riho Raid lahkub mängust ja tuli Rene Koorits. Eiki Riives üritab seal korvi all üle Ott Toomsal. Vabandust üle Rasmus Otsa. 2 punkti. Mängu seis 47-33 ja kaugviske tabas Mirja Vait. Praegu sai vea Meelis Rannama. Temal oli see kolmas viga. Aga nüüd õnnestus vahelt palli hankida. Sööd korvi alla. Kas kolme punkti vise. Mirjo Koidult ja mängu seis 47-39 juhib Aappe Mets. Kirjuse sööd läks auti. Mõisa küla meeskonnas tuleb mängu Aimar Seppa, number 11.
Ja esimese poole lõpuni jääb 4.40. Väga raske viske tabas Mirjo Koit. Ja lauas Karlis Kampus. 2 punkti Ape Metsale. 49-41. Toomsalu 3 punkti. Jälle teeb mõisa küll elu raskemaks. Võit Varik punnitas vägisi. Aga ei tulnud midagi välja. Eiki Riivese sõit üle väljaku. Hea sööd korvi alla. Korvi alt. Mööda. Aimar Seppa võtab ise. Paneb mööda. Toomsal proovib uuesti ja jälle tabab 3 punkti. Ja time out Mõisaküla meeskonnale. Käivas siis finaalmängu. Teine veerand aeg. Mängu seis 55-41 ja veerandaja lõpuni siis 3 minutit 11 sekundit. Varik laseb palli veereda. Kel läheb siis käima, kui mängija puudutab. Ja what's out. Mõisaküla. Ja kirjunak Kappe Metsal. Steven Densing ei tabanud. Lauva Saimar Seppa. Jõus rünnaks siis Mõisakülalt. Võtva Riks eekord. Eks siis augviskel. Vabandus, Rasmus Ots. Ja Heiki Riives. Korvi alt 2 punkti. 57-41. Juhib Ape Mets. Väike tants küll ei ole. Palli jääb Mõisaküla meeskonnale. Ape Metsa meeskonnas mängijate vahetus. Ivar Kompus lahkub. Mängu tuli Ivar. Thank you.
Toomas Lobovski ei ole esimene tabas. Teine vabavise samuti sees. Ja viimane minut esimesel poolajal on käimas. Mängu seis 61-43 juhib. Ape Mets. Kiirelt jälle palli üle. Karlis Kampus tegi oma neljanda vea ja võistkonna vead on täis. Järgnevad vaba visked. 26,4 sekundit on esimese poole lõpuni. Vabaviske joonel Rasmus Ots. Esimene vabavise möödas. Ja teine vabavise tabas. Steven Dancing. Palli üle. 18 sekundit. Kümme sekundit. Ja kaotati pall. Ja vea tegi Ott Toomsalu. Temal oli kolmas viga. Vabaviskejoonel Rene Korits. Esimene möödas. 1,2 sekundit jääb poole lõpuni. 1,2 sekundit. Teine tabas. Ja kõlas poole üle. Esimese poole võitis Ape Mets 61-45. Algas Viljandi maakonna meistrivõistluste finaalmängu, teise finaalmängu, teine poolaeg. Ja kohe esimene korvpall siis Ape Metsa meeskonnal.
ma proovin. Steven Tensingult 2 punkti. Mängu seis 65 ja 45 juhib Ape Mets. Rasmus Otsalt 2 punkti. Eiki Riives korvelt mööda. Rasmus Ots proovis jälle kaugelt, aga see kord mööda. Ja kiire rünnak, Ape Metsa. Steven Tensing, 2 punkti. Eiki Riives ei õnnestunud korvelt. Varu luges. Ja Steven Tensingu viga. Vabaviski joonel Rasmus Ots. Punkt mõisa tulele juurde. 67-52. Jooks. Kõigepealt siis Viljandi maakonna korvpallimeistrivõistluste finaalmängu, teise finaalmängu, teine poolaeg. Ja mängu siis 67-52, juhib Ape Mets. Eiki Riives võitleb lauas, aga palle mõisa külale. Ja see Marek Ungerson. Temal on see kolmas viga. Vabaviski joonel. Janno Remmel. Esimene tabas. Teine samuti tabas. Mõisakla meeskonnas mängijate vahetus. Mängust lahkus Janno Remmel ja mängu tuli Ott Varik. Thank you.
Marek Kongersoonilt 3 punkti. Ja 70-54 juhib Aapo Mets. Vahetus mõlemas meeskonnas. Metsa meeskonnas tuli mängu Mikk Sööder. Juba rausilt 2 punkti Aapo Metsale. Ja laga mängis Heiki Riives. Mõisaküla rünnak jätkub. Raid püritab sealt, aga ei õnnestu. Toomsalul 2 punkti Aapo Metsale ja 74-54. Selle rünnakul Aapo Mets. Toomsalu proovib jälle. Aga ei tabanud. Ja nüüd jooks. Aapo Metsa meeskonnas mängijate vahetus. Lahku Veiki Riives. Mängu tuli Karlis Kampus. Parik, üksinda, mitme vastu. Ei ole meestunud. Mikk Sööder päästis palli. Ja rünnakul Aapo Mets. Ja viimase sekundi vise tabas. Mängu 77-54. Kaks punkti vahepeal siis Meelis Rannamaalt. Ja jälle palli sai vahelt Mõisaküla meeskond. Aga kiirrünnak ei õnnestunud. Nüüd on omakorda kiirrünnakul Aapo Mets. Ja vahetus Mõisaküla meeskonnast tuli mängu jälle Jannu Remmel. Nurgast proovib Steven Tänsi ja tabab.
Ivar Aus sai neljanda pea. Vabaviske joonel Ott Varik, kes jäi möödas. Ja teine tabas. Vahetus. Ivar Aus lahkub. Tuleb Eiki Riives uuesti väljakule. Eiki Riives 2 punkti. Mängu seis 82-57. Juhib Aapremets. Ott Varikus solol läbi murre. 2 punkti Mõisakülale. 82-59. Mikk Söder korjalt mööda, aga ise saab laua. Võtti Tomsalu läbimurre, talle tehti viga. Ja Meelis Rannama neljas viga. Kaks vaba viset. Võtti Tomsalu esimene möödas. Enne sees. Vahetus Aapremets meeskonnas mängust lahkus. Karlis Kampus ja mängu tuli esimest korda. Magnus Pukk. Magnus Pukk tuleb palliga üle. Eiki Riiveselt 2 punkti. Aapremets juhib 85-59. Mikk Söder tegi sikliku vea. Mängu tuli uuesti Marek Ungerson. Ott Varik vabavisse ei taba. Teine sees. 85-60. Juhib Aapremets. Ja kolmanda venandaja lõpuni. Jääb 1 minut. Janno Remmel 2 punkti. Kolmanda veerandaja viimane minut käib. Steven Densink tegi kolmanda vea. 38,4 sekundit kolmanda veerandaja lõpuni. Ott Varik vabaviske joonel. Esimene sees. Teine möödas. Lauas saab. Ja 20 sekundit jääb rünnaku aega.
uuesti palli kaotus, 12 sekundit veranda lõpuni. Kahekordne. Ja 7,9 sekundit jääb veranda lõpuni. Kiirelt palli üle, sööd korvi alla, aga... kolm sekundit jääb veeranda lõpuni. Kohe peale vise. Ja kolmas veeranda aeg lõppes tulemusega 85-63 juhib Aappe Mets. Viljandis toimuvad veel maakonna meistrivõistlused täna rannahallis, nimelt seal selgitatakse maakonna meistrid rannatennises. Aga siin kõrvalsaalis maakonna meistrivõistlused võrkpallis ja käimas on pronksmedali mäng spordikold Arvastu. Aga siin algavas neljas veerand aeg Viljandi maakonna korvpallimeistrivõistluste finaalkohtumise teises mängus. Aappe Mets Mõisaküla 85-63 juhib Aappe Mets. Esimese mängu võits teatavasti Aappe Mets ja tänase võidukorral on maakonna meister. Aappe Mets. Toomsalu, 2 punkti. Juhib Aappe Mets. Toomsalu läbimurre 2 punkti Aappe Metsale. 91-67 võib Aappe Mets. Aappe Metsa meeskonnas lahkus mängust Steven Tensing, mängu tuli Mikk Sööder. Ja sööd korvi alla. 2 punkti. Magnus Pukk. Kolm punkti Rasmus Ott. Thank you.
Ott Toomsalu. Võisaküla meeskonnas lahkus Rasmus Rots, mängu tuli nr. 21 Villu Seepter. Ungersonilt 3 punkti, 98-71, juhib Kaapemets. Kaapemetsa meeskonnas tule väljakule täna esimest korda Mattis Kukk, nr. 16. Oid Toomsal on läbimurre, 2 punkti Ape Metsale ja 100 punkti täis, 171. Tundub, et võitjas pole ahtlust. Mängu lõppuni jääb 5.40. Ja jooks. Võisaküla teeb juba 3 kaupa vahetust. Sööder 102-71 juhib Ape Mets. Ape Mets on tõestanud, et on maakonna parim meeskond. Tänavu siis mängiti Eesti meistrivõistluste teises liigas. Veerandfinaalis tuli alla vanduda tänasele teise liiga finalistile spordiklubi Rimm Skanvelt meeskonnale. Praegu peakski mäng käima Orissaares, finaalmäng. Aga siin Aimar Seppa 2 punkti Mõisakülale. Ott Toomsalult 3 punkti. Mets meeskonnast oli mängu Ivar Aus. 3.45 jääb mängida, 107.73 juhib Ape Mets.
Ivar Aus korvi alt, talle tegi ja Villu Seepter. Kolmas isiklik viga. Hüva Raus esimene vabavise sees. 108-73. Teine vabavise möödas. Lavast Karlis Kampus. Aga talle tehti viga. Villu Seepteril neljas isiklik viga. Esimene sees. Tänne revapaise tabas samuti 110-73 juhib Appe Mets. Mattis Kukk proovis kaugelt, aga ei õnnestunud. Ja sööd korvi all Karlis Kompusele, 2 punkti Appe Metsale juurde. Ja Imar Seppa 3 punkti vise. Ja võib kindlalt öelda, et sel aastal jäi Appe Mets Viljandi maakonnas võitmatuks. Aimar Seppa 4. viga. Ja vabaviske joonel Mattis Kukk. Kõige tabas. 1.40 mängu lõpuni. 113-76 juhib Appe Mets. Mattis Kukk eksis määruste vastaselt. Aimar Seppa 2 punkti juurde Võisakülale ja Appe Metsa minutiline vaheaeg. 113-78 juhib Appe Mets ja mängu lõpuni jääb 1 minut 4 sekundit. Kohe on siis siin selgunud Viljandi maakonna meister korvpallis, aga kõrvalsaalis kell 17 selgitanud maakonna meistri võrkpallis vana hea pärsti ja cheers. Siin jääb mängu lõpun 1 minut 4 sekundit. Ja Mõisakülal on väljakule tulnud ka Mikk Varik. Steven Tensing. Kaima Maiste proovib, aga ei kaugelt mööda.
50,3 sekundit. Kiirrünnak. Vaappe Metsalt. Ja jääteb Villu Seepter. Temal on see viies viga. Elikend 2,5 sekundit jääb mängu lõpuni. Mängu tuli veel Rene Koorits. Vabaviski joonel Mattis Kukk. Esimene möödas. Teine ka möödas. Vastas veel üle joone ka, nii et Vilja out. Võisaküla. Mikk Varik. Ja tulinägi võitis 3 punkti. Võima maiste proovib. Ei õnnestu. 3. Kord. Ja 10 sekundit enne lõppu. 2 punkti veel Janno Remmelilt. Rene Koorits tegi 3. Vea. Ivar Aus Vaoviski joonel. 5,2 sekundit jääb mängu lõpuni. 113,83 juhib Ape Mets. 114,83. 5 sekundit jääb. 2 out. 1,3 sekundit mängu lõpuni. Ja viimase viske. Läks mööda. Ja mäng on võitnud. Ape Mets. Finaalkohtumise teise mängu võitis Ape Mets 114,83. Ja tuli ühtlasi Viljandi maakonna meistriks. Viljandi maakonna meister 2014 Ape Mets.